Nimla sahil ch'oolejil choq' eere ex inkomon, laa'in qana' Irma Violeta Leplin, nakink'anjelak sa' lix molamil li aatinob'aal Q'eqchi', laa'in aj tz'ilonel rix k'iila paay chi na'leb' sa' li molam. Nawaj xwotzb'al eerik'in naq chiru li hab' kinume'k, laa'in kintz'il rix lix k'ab'a'eb' li tzakahemq sa' aatinob'aal Q'eqchi'. Jo'kan ajwi', Nawaj xyeeb'al eere naq kitz'ilmank rix lajeek'aal rox o'q'ob' chi aatin ut ak xyiib'aman sa' jun ch'ina tasal hu, rik'ineb' li xtenq' eb' li qakomon li qamama' qixa'an wankeb' sa' li k'aleb'aal ut jo'kan ajwi' kitz'ilmank rix rik'ineb' li qakomon li wankeb' xchamal li xsasal li xnawom chirix li tz'iib'ak ut na'leb'ak sa' li aatinob'aal q'eqchi'. Jo'kan ajwi' Eb' li aatin a'in ke'tawlimank chaq sa' li xteepal Alta Verapaz, Baja Verapaz, Izabal, Petén ut Quiché. Jo'kan ajwi', nawaj xjultikankil ajwi' eere naq chiru li hab' a'in taatz'ilmanq wi' chik rix o'laju k'aal xka o'q'ob' chi aatin chirix li xk'ab'a'eb' li k'a' re ru na'oksimank sa' li junjunq chi k'anjel, artesanía maya nayeemank re sa' kaxlan aatin, jo'kan utan nakexqab'oq re naq tooheerulani re naq ajwi' toxeeril k'a'ru li k'anjel yooko xb'aanunkil sa' li molam ut naruuk ajwi' nakoxeesik' li esil k'a'ru aajel ru nakeraj xnawb'al, wanko arin chek'ulb'al chi sa qach'ool. B'antiox.